Bis op 14 Grad ass den Thermometer haut am Grand-Duché als Maximum geklommen. Jo, an d'Sonn huet dann um Enn den Owend awer nach e Lach duerch d'Wolleke fonnt an huet fir wonnerschéi Motiver gesuergt. Schéine gudden Owend beim Wieder. An där Motiver krute mer eng Partie op meteo@rtl.lu erageschéckt. Ech schwätze vun den Reebéi, déi sech da forméiert hunn, zesumme mat de Schaueren, déi erofgaange sënn. Mee déi Schaueren, déi maache sech elo géint der Owend rar. Als éischt gi mer awer also enker op déi aner Säit vun der Welt, bis op Jamaika. Do war bekanntlech den Hurrikan Melissa, deen säin Onwiese gedriwwen huet. An deen Hurrikan Melissa, jo oder villméi de Rescht dovunner, dee kréie mir elo ze spieren. En huet sech iwwert den Atlantik gemat an hänkt ëm Grönland, Island elo als Déifdrock, an deem seng Waarmfront, jo schéckt e puer Wolleke Richtung Mëtteleuropa. Mee déi Wolleken, déi hunn näischt ze dinn, well dat Héichdrockgebitt, dat huet méi Kraaft a wäert dann ab en Dënschden, Mëttwoch eben zur Geltung kommen. Wa mer eis dat elo an der Animatioun ukucken, da gesi mer, datt am Dag vu muer dach awer eng Partie Wolleken iwwert dem Grand-Duché hänke wäerten, mee net méi spéit wéi iwwermuer kënnt dann d'Héichdrockgebitt a wäert dat Ganzt dann erëm Richtung Westen erausdrécken. Déi nächsten Nuet ass eng, wou d'Stären ze gesi sënn, op mannst déi éischten Hälschent, well d'Schauere maache sech iwwer Osten aus dem Grand-Duché eraus an da kläert et op. Mee do hannendrun, géint Mëtternuecht, kommen op en Neits e puer Wolleken an aus deene kéint et och emol nach vereenzelt e bëssen erausdrëpsen. D'Temperaturen do derbäi, déi rutschen bis op 4 Grad erof, dat am Norden den absolute Minimum. Moar de Moien am Guttland gëtt et net grad esou kal, 7 Grad wäert do dat keelsten zu Ettelbréck an och laangscht d'Musel. Muer de Moien dann, jo do hu mer et dann mat engem groen Himmel ze dinn, do ass den am Fong de ganzen Dag den Himmel zou, d'Faarf gro dominéiert. Mir kommen allerdéngs dréchen derduerch, villäicht ganz uewen op der Spëtzt vum Land kéint mol déi eng oder aner Drëps falen, jo an am Süde kéint et och mol sinn, datt mer vereenzelt mat vill Chance d'Sonn mol ze gesi kréien. D'Temperaturen do derbäi, déi klammen op bis op 8 Grad am Norden an eng 12 Grad als Maximum wäerte mer muer laanscht d'Musel a laanscht d'Sauer moossen. Dobäi e Wand, deen ee liicht ze spiere kritt, kënnt aus Südwestlen an huet Spëtzte vu 35 Stonnekilometer drop. De Rescht vun der neier Woch dann, wéi gesot en Dënschden, ab do hu mer et mat Héichdrock ze dinn, mueres allerdéngs nach mat Niwwel. An wéi et bis elo ausgesäit, kéint et awer mol sinn, datt deen et net iwwer d'Mëttesstonn erauspackt. Esouguer eleng an de Flossdäller wäerten sech da rar maachen an da geet et no uewe mam Thermometer bis op 14 Grad. Nach méi mëll gëtt et dann um Mëttwoch, do kréie mer wierklech eng gutt Partie Sonn, 5 bis 6 Sonnestonne wäerten do zesummekommen. An de Quecksëlwer packt et bis op 16 Grad. Donneschdeg, Freideg gëtt et erëm liicht e bësse méi onbestänneg, mat engem Partie Wolleke méi, mee trotzdeem och nach e bësse Sonn an et gëtt erëm bësse méi kill bei 15, 14 Grad nach um Freiden. Wéi vill Sonn mer da genau wäerte kréien, dat zielt Iech d'Joëlle dann an den nächsten Deeg, well dann ass et un deem sengem Tour. Ech wënschen nach en agreabele Rescht vum Sonnden.